Yanlış adamın peşindesin Uyan. Onu asla ikna edemeyeceksin. Bitir artık şu oyunu. Götürüp bağlayın şunu. Götürüp bağlayın! Hayme bacım hiç gün yüzü görmedi. Üstelik Ertuğrul'un ölümü acısını katmerleştirdi. Sen demez miydin babam? Biz göçer Türkmenler atımızla kendimizle beraber acımızı da taşırız diye. Ben anamın ölümüyle viran oldum. Üstelik hala onu öldüreni bulamadık. Ama onun canını alanı 1000 defa öldürmezsem nefes de bana haram olsun. Hay Allah. Gel hatun gel otur şöyle gel. Gayrı sen bu işleri bırak artık. Kendine yardımcı bir hatun bul. Var olasın beyim. Ben de ne vakittir bunu düşünürüm. Gündüz kilimhane, bacılar, akşam da otağın işleri. Hal kalmaz. Buyur.
Yarın toydaki kararı nedir baba? İki obayı bir eyleyelim derim. İşler nasıl yürüyecek? Alplerin idaresini kayılara bırakalım. Onların erleri Moğollara bile dayandı. Obadaki diğer meselelerle de bizim beyler ilgilensin. Eyvallah. Rahmet